Merhaba arkadaşlar, bu videoda klasik bir USB bellek ya da USB harici disk sorunundan bahsedeceğim size. Ben şöyle ki USB belleği bilgisayara taktığımda bilgisayardan ses geliyor fakat bilgisayarımdan kontrol ettiğim zaman normalde USB belleği görmem gerekirken USB belleği göremiyorum. Şimdi hemen örneklendireceğim. USB belleği bilgisayarın portuna takıyorum. Bunu yaptığımda bilgisayara takıldığına dair Windows'tan bir ses geldi. Hemen dosya gezginini açıyorum ve bu bilgisayara bakıyorum. Normalde arkadaşlar bu bilgisayar bölümünde şurada USB belleği görmem gerekirdi. Fakat USB bellek bilgisayara takılı olduğu halde görünmüyor. Burada arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Bunu yaptığınızda eğer diskinizde önemli bir belge yoksa diskin bölümlerini yeniden oluşturmanız gerekiyor. Şu anda bu diskin bölümleriyle ilgili bir sorun olduğu, partition denen kısımlarıyla ilgili sorun olduğu için bilgisayar burada USB belleği göstermiyor. Peki ne yapmamız lazım? Benim taktığım USB bellekte önemli bir bilgi yok. Hemen şuradan bilgisayar yönetimini buluyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayar yönetimini açıyorsunuz. Burada disk yönetimi var. Bakın disk yönetiminde şunu göreceksiniz. C sürücüsü var ve burada pek çok bölüm var. Açılmış ve taşınabilir bellekte bunların çoğu. İşte burada görüyorsunuz. Disk 1 diye gösterdiği çıkarılabilir disk. İşte gördüğünüz bendeki 16 GB'lık bir USB bellek. Fakat burada görüldüğü halde bilgisayarımda görünmüyor. Peki eğer burada önemli bir bilgi olsaydı ne yapacaktık arkadaşlar? Veri kurtarma işlemi yapmanız gerekecekti. Buraya linkini bırakıyorum. Formatlanmış diskten nasıl veri kurtarırsınız bu videoda anlatmıştım. Buradaki işlemi yaparak sürücünüzde veri kurtarma işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Peki bendeki bilgiler önemli değil. Ben bu USB belleği tekrar nasıl kullanılabilir hale getiririm? Şimdi bunu göstereceğim. Hemen arkadaşlar şuradaki tüm bölümleri sağ tuşla tıklayıp birimi sil diyorum. USB bellekteki tüm birimleri sileceğim arkadaşlar. Ben bu işlemi Windows 11'de gerçekleştiriyorum ama bu işlem Windows 10'da da aynı arkadaşlar. Eğer Windows 10'da kullanıyorsanız yine yapmanız gereken aynı şey. Birimi sil diyorum. Tüm silebildiğiniz bölümleri sileceksiniz buradan. Gördüğünüz gibi 2 tane bölüm kaldı. Yeni basit birim diyorum. Sonraki şu sürücü harfini ata dedim. Sonraki NTFS ve son diyerek diskimi kullanılabilir hale getirdim. Burada sistem için ayrılmış bazı bölümler var. Bakın artık USB bellek kullanılabilir oldu. Peki tamamen bütün birimleri uçurmak isteseydim ne olacaktı? Belki bütün birimleri uçurmak istiyorum. Şu sistem bölümünü falan da istemiyorum diyelim. O zaman ne yapacaktık? Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Komut sistemini yönetici olarak çalıştıracaksınız. Komut sistemini yönetici olarak çalıştırdım. Burada faydalanacağım bir DOS komutu var. Faydalanacağım komut disk part arkadaşlar. Disk part komutunu çalıştırdım. Soru işareti yaparak kullanabileceğiniz disk part komutlarını görebilirsiniz. List komutunu disk ile kullandım. Bana 2 tane diski gösterdi. Bakın disk 0 ve disk 1 var. Benim işlem yapacağım disk 1. Nereden anladım? Zaten kapasitesinden belli 14 GB olarak görünüyor. 50 MB'da bir boş alan görünüyor ki bu aslında kullanılamaz, ayrılmamış bölüm şurada gördüğünüz alan. Peki şimdi ne yapacağız? Hemen bu bölümü tamamen sileceğiz ve yeniden disk partla bölüm bilgilerini oluşturacağız. Select disk 1 dedim ve birinci diski seçtim. List
partition yazdığımda ise birinci diskteki bütün bölümleri açtı. Bakın türü bilinmeyen bazı partitionlar var. Unknown diyor. Çok küçük boyutlarda. Fakat ben bunların boşa gitmesini istemiyorum. Tamamen diski sıfırlayıp kurmak istiyorum. Tüm bölümleri silmek için disk part'ta clean komutunu kullanacağım. Clean boşluk all dediğimde bütün disk bölümleri arkadaşlar silinecek. Hatta bakın diskiniz buradan tamamen gitmiş gibi oldu. Ve şu anda disk yönetimine baktığım zaman ayrılmamış 14.48 GB'lık bir alan var. Dilerseniz disk yönetimine sağ tuşla tıklayıp bunu ayırabilirsiniz. Ama ben yine disk part'la bunu nasıl yapılacağını size göstereceğim. Yeni bir bölüm oluşturmak için arkadaşlar create komutunu kullanıyoruz. Create Partition Primary deyip Enter'a basıp yeni bir partition oluşturabiliyorsunuz. Şimdi ne yaptık? Artık arkadaşlar diskimizde yeni bir bölüm oluşturduk. Bu bölümlerin kullanılabilmesi için tabii ki bölümü formatlamamız gerekiyor. Disk part ile diski formatlamak da mümkün. Ne yapacağız şimdi? Hemen formatlamak için. Format için arkadaşlar yapacağımız işlem şu. Format diyeceğiz. Daha sonra boşluk bırakıp o sistemini belirteceğiz. Burada FAT32, NTFS, exFAT gibi sistemleri seçebilirsiniz. Ben taşınabilir bir bellek olduğu için burada exFAT'i seçeceğim arkadaşlar. Sonra da quick diyerek hızlı format olacağını söylüyorum ve Enter'a basıyorum. Bunu yaptığınızda diskiniz artık kullanılabilir ve hazır bir konuma geldi. Burada da görüyorsunuz 14.4 GB pırıl pırıl bir diskiniz var. Disk yönetiminden de baktığınız zaman burada pırıl pırıl exFAT formatında bir disk göreceksiniz. Bunu artık istediğiniz gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Disk part'la pek çok işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Bu videoda da size arkadaşlar disk part üzerinde format ve bölüm açmak gibi işlemleri nasıl yapabileceğinizi anlattım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Video ile ilgili kafanıza takılan sorular olursa bu videoya yorum olarak yazabilirsiniz. Bu arada disk part'tan çıkmak için de sadece exit yazıp enter'a basmanız yeterli arkadaşlar. Bu ekrandan da çıkmak için tekrar exit yapıp enter'a basabilirsiniz. Eğer sizin de bu bilgisayar bölümünde görünmeyen bir USB belleğiniz, harici taşınabilir USB diskiniz varsa bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz ve bu şekilde diskinizi tekrar kullanılabilir yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu işlem RAW'a dönüşmüş diskler için de geçerlidir. Bu şekilde o diskleri tekrardan kullanılabilir yapabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.